Welkom allemaol, hie weer effe eine korte noetsflits. Zooje de dames al alles geregeld höbbe? Laote we mer weer ins efkes gaon kieke bie de vergadering. Höbbe we eigelik al emes geregeld dae achter de bar steit dae daag? Dat mótte we effe naovraoge. Jao. En de meziek mótte we nog effe regele. Inderdaad, en mesjien nog ein leuk spel of zo. Veurig jaor höbbe we dat ouch allemaol gedaon, hè? En mesjien nog get versiere. Jao, dat is altied waal gezellig, jao. Hé, mer Heidi, höbs dich Rieke Beer neet gebeld lèts? Jao, dao woort geer toch bie, mer waat zouw dat regele? Jao, dae zouw regele het verveur, wie dat de Sint vanoet 't dörp nao La Rochelle kan kómme. Mer dae haet mich niks mier trök laote hure. Ich zal ins effe belle. Jao, doe dat ins. Hey Rieke, mit Heidi. Daag Heidi. En dan nog steeds op Hawaii? Jazeker, nog altied op Hawaii. Effe lekker bie aan 't kleure. Oh, jao. Oh, good weer. Lekker zunke. Bietje broen gewore. Oh jao, höbs se good gedaon. Neet te broen, hè? Nae, nae, te broen waere we noeats. Dat besteit neet. Zèk ins effe get angers. Wie zit 't mit dat verveursmiddel veur de intoch van de Sint? Want 't is al bienao zoe wied, hè? Jao, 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 dao bön ich al lang mit aan de gang. Oh, dat kump allemaol good. Es ich zoe get zèk, dan kump dat gans good, Heidi. Ech waor, dat höb ich belaof, dan kump dat gans good. Oh, ich hoof mich dao gein zörg euver te make. Jao, geit good. Fijn. Oké, jao, ich zit hie mit ein paar vrouwluuj, hè, dus we zeen dat aan 't regele. En jao. Oké, dus dich regels alles, maak ich mich nörges zörg euver. Dat is good. Dan gaon we d'rvan oet dat 't good kump, hè. Groetjes. Jao, jao, gaon we regele. Jao, jao, toppie, adjeu. Hoi, hoi. Jao, dan mótte we dao mer van oetgaon, hè. Jao. Zit niks angers op. Is betrouwbaar. Höbbe we bie 't KVW gezeen. Kump allemaol good. Jao. 't Valt dan zeker weer zoe'n checklistje. Oh jao, inderdaad, jao. Jao, dat zal waal good kómme dan. Dan, jao, dan zeen we waal, hè. Jao, dan höbbe we eigelik alles geregeld, toch? Jao, volges mich is dan alles gecheckt. Fijn. Nou, good zo. Nou, kinne we gerös nao hoes, hè. Jao, laote we 't daobie. Jao. Bedank, bedank. Ich haop det 't checklistje van Rieke Beer d'rveur zörg det Sinterklaos d'r weer bie is dit jaor. Geer zeet in eder geval allemaol van harte welkom op zunjig 13 november óm half 11 's mörges op 't graasveldje op de Beltmolestraot. Vanoet dao gaon we same nao La Rochelle. Toet dan!